Huijak koktwmani bisingtwi Melagor Toksa Moniram amchaio naitugwi manjakha kaitham drum bisingo 148 kg sidi kwran. Hatio aboni hati dor 4 lakh rang mari hai wngano hwnwi sakha police. Patimungo Bosirai Debbarma mungwi khoroksa siklano arrest khlaikha Melagor thanani police. Melagor thanani police chaitugwi naitugmungo ongkhorwi kaham manmari mankha. Patimungno tei koktwmani bisingtwi kok sanani thangwi Melagor thanani OC sakha, huijak koktwma manjak tongmani hai kheno a salo Melagor thanani police tei BSF ni thansa chaitokmung bai Toksapara Moniram amchaio tongnai Bosirai Debbarma mungwi khoroksa borokni nogo raid khlaimani hwnwi. Bini nogo raid khlaimani jorao manjakha kaitham drum kupulung 148 kg sidi kwran. Patimungo nokphang Bosirai Debbarmano arrest khlaikha hwnwi sakha police. আজকে আমাদের কাছে একটা গোপন সংবাদে খবর আসে যে তকসাপাড়া মনিরামবাড়ি এলাকার দুশিরাম দেববর্মা, বাবার নাম অনন্ত দেববর্মা, বাড়িতে অবৈধভাবে গাঁজা মজুত করা হয়েছে। তো সেই খবর পাওয়া মাত্র আমাদের মেলাঘর থানার স্টাফ এবং special task force এবং আমরা আমাদের মেলাঘর PS TSN battalion যা আমরা ওই জায়গাতে রেড করি। রেড করে এই দোষিরাম দেববর্মার ঘর থেকে আমরা মোট 148 কেজি ড্রাই গাঞ্জা উদ্ধার করি এবং ওই ঘরে থাকা ওই দোষিরাম দেববর্মা স্বীকার করে যে ওই গাঁজার মালিক। তখন আমরা ওই দোষিরাম দেববর্মাকে আমরা অ্যারেস্ট করে থানাতে নিয়ে আসি এবং তার বিরুদ্ধে এনডিপিএস ধারা মোতাবেক specific case register করা হচ্ছে। স্যার, এই ধরনের অভিযান কি আগামী দিনে অব্যাহত থাকবে, স্যার? নেশাবিরোধী অভিযানে মেলাঘর থানা সবসময় এগিয়ে আছে। যদি কোনো ভবিষ্যতে এরকম কোনো খবর পাওয়া যায়, মেলাঘর থানা ওই নেশাবিরোধী অভিযানে ঝাঁপিয়ে পড়বে। A salo manjakmani sidi kwranni hatio hati dor 4 lakh rang mari hai wngano hwnwi sakha police. Abo hai kheno bini sakao NDPS Act kerongo naharjakha kaisa dorbar. Tei patimungo sabo sabo kwrwngjak tong, abono teibo chaitugwi naitugma ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang.